Karen, seatbelt din ikaw? May seatbelt dyan eh. No, brum ang bebe. Busina din yan eh. Gusto mo ng panda rin? Ganyan lang yata. Hindi, may nabukas siya kanina eh. Yung pinagbulan namin. Baka may lakan dito sa switch. Wow! Wow! Wow, mga bebe. Ako sa kabila. Kumakambyo ng bebe ah. Mga malikot oh. Nakambyo mo na? Bebe, Kinakambyo yan. hiram ka lang kay Bebe. Wow! Birthday. Bro? Bro, bebe. Ikaw din naman, anong birthday mo? Dinagkalo ako ng Mama Rachel Bite. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Hi. Hi. Close open. Close open. Close open. Close open. FT habang nanonood. Sa ginagawa ko naman. Madali lang. Kala, bibis tamakbo?